Mkazi ako unagona naye limodzi. Mwazuko sampasa mazuka bwanji. Ukuyima banja nswati wako kukama. Kukanaka neba uli bwanji. Kukapereka kuti mwazuka bwanji. Ah, kwa Mkazi neba. ako kumamva. Customer akumati akabwera mkatimu, tiyelekeza kufuna kendro ndi machesi, pakupezeka kuti kendro palibe, wangogula machesi okha, kena kwakupeza kuti wanyamuka zina zokasaka ku shopu ina. Chifukwa kandulo ndi machesi zimayenera ziyendere limodzi, kaya ndi koilo ndi machesi zimayenera ziyendere limodzi. Ku South Africa nazidya zina mpaka pano zikundipasa mutu, zikundisokoneza ndendendeni maungo amaziti mapapukizi. Sono mapapukizi sinde maungo. Eya. Trouser. Ndi ovololo. Oh, Ndakokaja. Imene machedwa ndekesha. Ibambo kodi. Tilandire. Zikomo kwambiri. Natutsatu situlo limati ndizikhalirapo ndi mungokhalirapo. Ine ndikugwadirapo patitidwe mphepo. Chabwino. Eya. Ndizimangazi kutentha. Ukamayenda sitimanga timakuma timati evaporation. Timati evaporation. Eya. Mayi wanga. Mwaswera koma? Ine wamphamvu. Kaya iyi. Ayi ndaswera. Zikomo kwambiri. Ndithu. Mpira la chachitsime. Wina afune olo asafune. Ndichifukwa chakuti kuposa ndimavala chipewa chimene chikuti Happy New Year, Merry Christmas, Merry amati Zoti inatha Christmas. Every day is a Christmas day. Happy New Year. Mmene wayimverera basi. Sikunasala kuno bwino basi. Ayi bwino bwino. Akusongaenda bwino. Zikomo. Munthu chamfuna zidumphadumpha. Koma nanga si business inapanga ya nkhumba ija. Ndiye wagulitsa umaliza. Koma ndikumera mtima nkundipani kundipasa ndalama. Chabwino. Ya, ndi ndalama zimene zitikawerenga limodzi kuchipinda. Oho. Ya. Chabwino. Anthu ngati muli banja. Chilichonse muzipanga ngati thupi limodzi. Ndiye zimakhala bwino. Usati kuyika ndalama msokosi. Ayi. Wawerengera ku toilet. Ayi. Ndiye kuti si thupi limodzi. Zoona. Penepo pachinja. Zikomo kwambiri. Ikomo. Zikomo kwambiri chipira changa. Alipo alisanabwera kundifuna ngati. Pakhomo pano? Ayi. Palibe. Oh. Palibe ndithu. Mukunena? Mukunena ndithu. Achisime inuyo alipo amene mayembekezera? Iyayi, munthu unetu anthu akamandiona musiwu mama nditchula onabo onabo onabo. Ndiye ndi munthu oti malandira alendo pafupipafupi. Mukusimikiza kuti palibe wina alisanabwera za afusa onabo. Ayi. Achisime. Ine sindikukumbukira kuti alipo wafuna inuyo. Palibe? Palibe. Oh. Ayi. Mmandikonda ndithu kuchokera pasi pa mtima. Kodi bambo ngati mwini nkhani limwina mukanangofotokoza ere? Iya. Mmandikonda ndithu inuyo ngati akazanga nene ndimagwadira ine pansi chipilala changa. Mmandikonda kuchokera pasi pa mtima. Ndimakukondani. Oho. Oho. Nanga uyo anafika kuno ine ndani? Anafika kunoko ndani? Anafika pakhomo pano pali ndani? Inu muyankhe mwasangasanga musadibwezeresenso maganizo achiwembu akalekale ajeya. Kodi achisime nkhani imene mukamba iso ndi. Ine ndimafuna munthu azikhala wa chilungamo and munthu azikhala wa timati wa straight forward. Osamapanga zinthu za ngati anakonda kumangozembazemba ti zochitika chitika. Kodi mukuchenjera chifukwa chani? Mukukhala ndi zinsinsi zanu zofuna kuti ine ndizikhala chisiru pamaso pa anthu ena. Why? Why Milon? Zinsinsi zake zitizo. No. Mukuziwa kuti lero pavuta pa. Nkhani yake ndeitiyo. Tinalimbana ndi Gututu, tinalimbana ndi Jameson. Apa pakubwera uchatoti Giring'ande anali pano. Inu pano ine ndakumana ndi Giring'ande anali pano. Makambirana za mtundu wake. Mukuziwa kuti lero materero ndi asuto. Chani? Matedenu mukuziwa. Ine sindimafuna mkazi umanipangene ujo. Umanipangene zikanga chisiu pakumbwa. Makambirana za mtundu wake. Inu Ngati mwageya ndioti mwakuta chimakhala kuti chokudyacho chikukhazikika chikusikirana mwageya mwakuta ziyani ndidini Lowani kodi ndanagama Mfumukazi. bwanjiso imanene bwana Mfumukazi ndakupezani. Zayambika kunyumba usiku libwinoyi. Bwanjiso achisime ine andipweteka. Achisime mkwazi wake chisime akangoti akwiya paja musabweza maganizo mbuyo. Ndine ndikuopa. Mukuopa chani? Kwachitika chani kumeneko? Ngoti ayambiraso achisime uzawo. Ineyo koma kungoti ndasokoneza pena pake. Bwana. Chifukwa chokuti mmene munabwera muja. Nabwera kunyumba kwanu. Nangasitalankhulana pamene paja. Nde mandilimbikisa. Kuti ayi zikuoneka bwino, ndikuoneka bwino. Nkhani ya banja lanu. Banja lathu sikukuone kuti kukhala bwino. Ndeni kumathokoza pamene paja. Nde mutachoka muja. Napezeka kuti munakumanaso ndi achisime akuti. Ine zimenezo sinaziwe. Ndi achisime afika kunyumba akundilonjera kena akandifunsa kuti pano panabwera ndani. Ine ndimvekere palibe. Chifukwa choti ndi mmenewo ndimaziwira ndi mmene zizakhalira zochitikira nkhani za achina Gututu aja a Jameson nali awa kuti ndawuzenso kuti panabwera pano munthu amamuna ngakhale amangondipasa moni komanso kundiyamikira mwina ndikuyamikira zinthu mmene zikukhalira mwina samvesesa ndiyo akhalanso akuyenda ndi chikwanje mudzi muno kufuna ndani agiring'ande ndeni mpubisa ndali palibe amene watani palibe amene wabwera ndaputa natereka poto ndimati ndizikandira kasima aputula mpoto imwe ndiye nangozoti awa amene ateremu kumene zikupitako ine pano andipweteka ngani yaye yayi yoti ndinabwera kwanu timakuyamikira apo kuti nkhani yakeyo tinene mbali ina mwana wanga panalakwika luziwa panalakwika nangawa munacheza nawo chani zinali zabwino amakuyamikira amakuyamikira icho chinali choyeneka kubisa pamene unalakwisa iwetu panali pamenepo iweyo pananena bwinobwino panabwera ndani panabwera agiring'ande Mr. Jobright agiring'andewo amayamikira zakuti basi nkhani yatamvesesa ayi ndithu panalakwika pamenepo osamaona ngati nawonso koma iyani koma nzuzu yonkazi uchoyambirira ineyo mwachita mistake osamaona ngati mamuna ako ni mamuna ako ndiye mamuna ako umafunika chilichonse chimene iwe wapanga munthu wamkazi ngati palibepo china chilichonse cholakwika mamuna ako yomfotokozere kaya mundimvetsetsa chimene munalakwisa inu ndikuti munabisa chifukwa kubisa kokako koti ine ndinabwera iyeyo chifukwa choti ndinamuuza kale kapena ulo akanakauti wamva kwa anthu ena akanaona ngati pakati pa inu ndine pali chani pali kale ndikunama ndikunama ayi simukunama mwaona ndiye inu mwachita mistake ndinene chilungamo pali eti panalakwika Zikomo. Fikani chisime lowa lowa mbele wanga lowa kulandirani basi lowa mbele wanga ali kuno kazako ndathamanga munda monsemu kuzungulira mpaka kuzungulira ine sinamvesesa ndikuchifuna chinthu changa komabe munthu mubeni maziwa be kuti sangalephere kuponda khomo lino iyayi wako ndi wako umaziwa kuti waloya afungabe umakanga kuti. Nanga sopa. Wanga uyu. Satire lata. Yes. Wanu ali kuno. Ndipo yes. Afika nthawi yanji mai. Ah, watu akufika kumene. Oho. Akufika kumene. Aha. Ah, chabwino. Angufika panena amuna ngamakoda. Ina amuna Ineyo. Awazali muzola makuona. Kwa basi. Ine soni makonda. Angofika nukani kulangula zayi. Amunanga ine. Amunanga amunanga ine chani. Zamunanga basi zoka zoka. Wandikanakhala kuti sinakonde sindikanafunsira. Chikondi ndi chopya. Chikondi chimayenda ngati nsamba. Ndi chimakulira kulira. Ndi chikafika pena pachi kuti chiyambani ukhanga chifuna chigwedere. Munthu umatha kuzipweteka. Chabwino. Komano nangati aujeni achisimi. Ine pa. Ndi chani. Oho. Nanga si munthu sumangomva mbali imodzi. Chabwino. Umafunika umve mbali zonse zonse. Inetu chimene ndimathamangira kubwera konoko. Kubwera kwanga tisindabwerere kuti iwowa andilakwira kuti pachitika chani yani. Koma kubisa kumene anabisa nkhani. Kunena kuti kunoko sikunabwere munthu. Pamene ine ndinabwera. Eya. Ndiwanga kumana nani? Chimene chandiwowa kwambiri. Ndipo ndakuwuzani kuti ndinali ku nyumba kwanu. Ndakumana ndi akazanu. Ndiye ndimafuna nimve chilungamo kuchokera kwa akazanga. Kuti pakhomo panabwera ndani? Achisime. Apa tisanene mozungulira. Chabwino. Ndipo ndisanene monyengerera. Kuti uyu ndimubereke? Iyayi. Uyu walakwisa. Very good. Very good. Wina aliyense ndi mmene mwayankhulira inuyo. Wina aliyense mtima utakumpweteka. Ndamuwuzanso ine zoona zoti iye munalakwisa tu mama. Inuyo mukananena panali chani? Palibe tu nkhani atu apa yakambidwa. Awangoyamikira mwakuti. Atenga nkhani cha auza munanu. Inu akuwuzani zabwinobwino. Panalibe chovuta. Ine tu komanso achisime ine nkhani ili apo. Kulanga munthu tu sikumenya. Kulanga munthu aya mfumukazi ine sana ndimenye. Komano nangopa ndi mmene anangokwiya. Komano ndingodusamo. Pepana munanga ndinalakwisa koma. Zikomo kwambiri. Pepana. Chikondi chimakweteka ngati munthu akusunga zinsisi zopsa. Palibe tu chinsisi chilichonse. Komanso zomati mwapya ndikayo zoti mwapya mtima tikumabudula zinthu kuononga zinthu. Iyayi. Ine tunasintha. Muzibwezeresaso zomwezo mukakha. Ine nasintha. Ndani mungoti choncho. Ndiye mundilole ndiyankhule bani. Tayankhula. Anagama. Mabanja lero akusokonekera chifukwa cha kubisa zinthu. Very good. Chifukwa cha kunama. Very good. Mamuna akafunsa akazanga mapanga chani. Mkazi ndikubisa. Mkazi ndikubisa even maendedwe yake. Anapita kuti. Anali ndi ndani. Amapanga chani. Chifukwa chanu wafika nthawi iyi pa nyumba. Mkazi ndikubisa. Nchifukwa cha mabanja alero akusokonekera. Azimuna fe. Eya. Muli popo. Si mkazi yekha. Yes. Ngakhale mamuna. Very good. Mamuna ngati kumamubisa mkazi wake zinthu. Mkazi so mtima umakhala mwamba. Mapeto ake mbanja muja mumakhala kukayikirana. Mwayiona nganiyo? Ndiye ndikamba ndinu abambo anzanga. Nkhani ndionena kuti. Nkhani tu pa nyumba mukalakwirana ndi mkazi anu. Nkhani simatha ndi mapokoso. Khalani pansi mukapirane. Chalakwika ndi chani? Kodi tingakonze bwanji? Mwandipezesa? Chifukwa Baibulo linanena kuti wapeza mkazi. Wapeza chinthu chabwino. Kaya mundipezesa? Ndipo ife azimuna tikamakhala ndi azikazi chonchi. Amene timalemekezeka. Mwandipezesa? Timalemekezeka. Chifukwa azikazi awawa. Ife kuti tipange zopusa, azikazi omwe ndi amene angatipweteke. Ali ndi ufulu woti tithirapo izo ni muchakudya. Mwandipezesa? Komanso ife azimuna feso ndi ufulu owaononga azimayi awa. Ndiye tiyeni mmabanja mutikondane pano tili ngati banja inu ndi awa. Ine ndi awa. Tiyeni tikakhala mmabanjamo. Tipange chimodzi ngati banja tikondane. Amanena kuti timasukirane. Mabanja ambiri akutha akusokonekera chifukwa cha kusamasukirana. Chimene tingamachita anthu fe mmabanjamo. Tiyeni tikondaneni. Tizimvetsetsana. Pamene pali vuto tiyeni tikambiraneni. Oza kuti papezeka vuto ganyavu. Mwandimva? Ine ndikuyamikireniso kuti khalidwe lanu munasintha. Ndipo anagama ndi ayamikireso chifukwa ine nditakumana nawo nakamba zabwino za ine. Banja limafunika lizitani amenewa awa ndikunama anagama simunayamikira munalo anayamika za ine Mukudabwa. Iwe Wallahi iwe chisime. Achisime amunanga ndipepese ndipepese kuti nanama kuti sipanabwere munthu pamene agiring'anda panalibe china chilichonseso china chimene ndimabisa koma ndimangoona ngati kuti mwina mukwiya. Mwina sizitha bwino. Ule mwana maikulu. Amfumukazi. Ifeyo basi ndio tili. Ule mwana maikulu. Nyamukani. Zabwino bwino chisime. Tiyeni mukandisambise mukandikhule kusana mama. Tiyeni. Chisime. Ine bwana ndikupeza kunyumba kwako. Uyiwoselekeza. Asiyeni awe. Amai. Ndikutoka kwa kusiya njinga ibanja. Ati chani. Odi. Njinga kutusa panja iyo kuchoka. Munthu kubwera kutenga njinga yabedwa, njinga yabedwa. Odi. Ine kumuzi ine simamvesa iya. Koma nthawi ina kumakhala kukula. Sangasi njinga panja iyo kuchokapo. Njinga panja yuzi munthu wobwe. Ndaodiratwa. Aona zi. Sono njinga kuisiya panja. Inu kuchoka munthu kubera kuibapo sungati ndaberedwa njinga. Zizongowa pa santhu. Kune mai maganiza bwana. Mazani kulankhula ndi inu. Amai. Inu, ine ndabwera kuti inu ndine ndikambisane. Ndiye mukunisi. Taima nditimbane, ine nditimbane. Maona meri makalira mabanja eh? Anthu waja apa amafuna azikangana. Koma ngani ndiya simple. Ya simple. Ngani ndiyo anthu asamanene mma. Inu musatamike tu ndikuyankhula apa. Inu china kunyamukisani kunoko mpaka na ukafika kwa nagama. Ndikupita ndikumaka muyamikira nagama. Zakuti mapanga kuti. Chilipo chalakwika. Chilipo chalakwika. Inu ngati palibe chimene chalakwika. Muyamikira kuna kuti nagama. Mamuna wache akumusamalano. Mamuna uja akumusintha. Ndiye mwaona kuyamikira kwanu kumene munakayamikira kumene ko mwaona zimene zapangika pamene papa. Chalakwika. Mwaona. Chalakwika ndi. Inu kutamika. Inu kwaona chakaza aini ache kuti akuchita bwino. Si choncho. Inu munamba mwandiyamikira. Inuyo munamba mwandiyamikira nyumba muno. Kuda zibambo mmakhala bwanji kodi. Vuto lanu ndi chana zibambo. Bwanji. Inu yakutamika. Azibambo muli ndi vuto kwa basi ndipo mulipo. Amene muli ndi vuto. Ntchito basi mango yamikira zikaza aini ache. Kuyang'ana m'maofesi. Muli bwino tumayi. Mwavala bwino. Wavala bwino iwe kaza kosa kamuvazika bwino bwanji. Kazi wako sakamuvazika bwino. Moyendamo. Kazi wabwino. Kazi wabwino. Iwe wako kunyumba osakhala bwino. Osampanga kuti akhale bwino bwanji. Malo siyana chimata kumutenga na inu titu azibambo kutenga na zibambo ni kaza che ndikumayenda town muja. Koma ndikumalepera kumuyang'ana kazi ako amene ukuyenda naye pasi. Ndikumayang'ana kazi wina wa munthu wina. Inu ikutamika. Ine namba ndapanga. Maona ngati kuti basi ifeyo azimayi basi mene munatitenga inu basi tata. Mmaona ngati zimenezo? Ifeso tazimayi timafusiridwa. Koma umakhala ulemu chabe. Kuti ndili ndi mamuna pakomo. Palibe chifukwa choti ndimufunireso mamuna uyo. Okay. Ababa. Iyayi. Iyayi. Iyayi kuti chani? Iyayi ndamva. Iwe umakatani kuchoka kwa Iyayi. Akazanga mwayankhula ndamva. Mmatani? Ndimafunira ndazi baba. Mmafunirwa? Amafuna ndani? Ama ndifuna ni ndani? Ufuna umuziwe? Ndifuna ndiziwe. Bwanji ningo kuuza amene anatesa usikana wanga Vahiwa. Oh, Vahiwa? Vahiwa? All right. Sukamba za Vahiwa. Ndikukamba za Vahiwa kumene. Challenge. Iyo si challenge. Challenge ndi imene mmapita inu kwa nagama. Andizi watu. Andizi watu. Akuziwa ndani. Ina ndikirikane Mr. Shoprite. Iwe. The Pangorini original. Ndakumana nawe liti. Okay. Ndakumana nawe. Okay. This is the Pangorini original. Na usikana wanga Vahiwa ndamene na. Vahiwa? Inayo pano pasuwa kamba za Vahiwa. All right. Vahiwa yo pano ali kuti. Ndamene wakukwanira. Ndamene anapita ku South Africa. Ndi pamene okay. Kodi South Africa ndiye okay. Nyambo yako. Vahiwa zapotwa ku South Africa. Vahiwa. Beti bridge yakwiziwa. Beti bridge ukwiziwa. Olo iweyo ukwiziwa. Okay. Ndi pamene muti muziwa iwe ndi Vahiwa. Kuti ine ndi Giring'ande. Mr. Shoprite. Pangolini original. Vahiwa kuzitamirira ndi South Africa. What is okay. Mabeti bridge. Ukamapita beti bridge yako Vahiwa makhala kundifuna ine. Maine. What is that? Amakhala kundifuna Vahiwa. Oho. Iwe uli ku beti bridge. Nali ku beti bridge mmapanga ndi Vahiwa. All right. Panopa. Panopa. Ndikuuze ndikupita kwa Vahiwa konko. Oho. Ndikuuza apa Bible makati. Umva ndapanga. Wala kwa chani Vahiwa. Iya ikakwandona ku polisi. Osa ndipano osa. Iya. Iwe ndiribe nawe ntchito. Ndikukathana naye. Kandi ku polisi ukandipeza konko. Wamveti zopusa ni wadana nazo. Aliyese amadana ndi zopusa. Aliyese amadana nawo zopusa. Oho challenge. Sititsela kwayo. Ndikathana ndiye. Ine masewera si. Kabola ukapeza. Winocho kuliziwa. Zopusa. Bola ukapeze ali muwa iya Vahiwa. Unaona kati ndikukasambama wamba. Ndikukasambama wamba. Ndikukasambama wamba. Ndikukasambama wamba. Ndisana muyambe Vahiwa ndikozo kuyamba. Tandipase iwe. Sasa ndikupita kwa Vahiwa. Ah, masewera. Amuna wamatamika kwa basi. Amaona ngati kuti ife akazi kamangokhala amaona ngati ndiyachati. Umafunika umuuze mamuna amene amakufuna iye. Aziziwa zokuti iweso umafunidwa. Iya. Yamba Kugenda kusatirani kuti ndikambirane nkhani apa mukuyenda bechifukwa chani. Masa ndifanira nkhani ndi. Kodi inu ndani yanga? Mwana wanga. Ndani? Mwana wanga. So pano ine ndine ndani wako. Inu ndi amayi yanga. So pano chimene wabwerera kuno ndi chani? Ine ndifuna ndikuuze ndikuti mmafuna kunyumba ja ndikhale pasi tilongosolerane. Akazanga kunyumbako anachoka. Ndini mati mmene achoka akazangawo adapita kwanga na ntchito mtown. Mwina amayi anga akuzuwapo kanthu ifanye ndabwera kuti ndimve kuti mwina analabwera kuti kusazikani kapena ngonyamuka okha ifanye ndabwera kuno ndinunso mukundithawa. Ine akazako sana abwere kundisazika ndipo sindinaziwe kuti achokapo kuti apita mtown uku ndiuza ndiwe mwana wanga. So pano iwe ukaganiza uti chani kuchani kuti poti akuthawa achokapo olo ndikukhala kwache iwe ukatobwera kuno ukatondiziwa kuti ndine mai wako. Undiziwa lero mmene nkazako wachokapo iye apo ndimene unena kuti amayi anga ine ndadwalapo pasi unabwere kuzandiona unabwera kuzandiona pachato mutatumiza kutenga kuti mukudwala natumiza kutenga kuti mukauze kuti ndili bize. Ndiye ubize wako omwewo unenera makolo kuti uli bize makolo ako uli bize masanali bize uli bize pakamwa pakopo nuti uli bize unenera nkhalambe yako bize nanga yosuti unali bize nali bize inazo ndili bize. Uli bize mimi alili amayi achazikani ali bize ubize jo mtundu wanje. Kumwamba ngati kumaseka. Ndikhumudwa mpaka liti? Ntosangalala, ntosangalala, oro ndikhumudwe, nkhumudwa mpaka liti? Ndasangalala, nditosangalala, oro ndikhumudwe ine. Vaiwa, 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 tabwera kuno, tabwera kuno. Ntosangalala, ndalendwa che Vaiwa, mwasira kwanje chwe vaiwa. Ah, ine umandiziwa? Ah, umandiziwa ine? Ai, fuso limene yayi umandiziwa sumandiziwa? Inthu sakuziweni inu. Ndine ndani? Pepani tu nditochokera. Ndine ndani? Inu saujeni akiringande. Very good. Akazanga umaziwa? Ah, akazanga umaziwa? Akazani? Eh. Ndisaziwe ine. Ndi ndani? Mesa ndifumukazi. Very good. Iyetwi. Akazanga umaziwa motani? Ah, akazanga umaziwa motani? Nkhani inka kwani? Iwe tango ndiyanga mafuso anga. Ambuye ujeni. Ngati ngani iya mafuso aje ngatalamenti enti kambirane nyumba palibe nkhani. Iwe sizo kodi ukunditenga ngati ndabwera mozaseka? Kapena ndabwera moza tizacheze kapena tizaserulane? Father. Father. Tango ndifotokozera tu kwaziwa motani. Unaziona bwanji ndi akazanga ndipo umapanga nawo chani iwe? Kodi nkhani ache ndimene yete. Kodi tu amene ache tunaziona ukalekale. Ah? Kale kale. Sukulu naphunzira nimosi. Class. Next. Galo amene chakanango zoti ndabera 2000 yache ndini. Akanandiphatwa amene. Amaja nakakuvula. Chifukwa amene nduna ya mfumi imeje ndendi ya maluzi ya maluzi. Ndakakhala kuti ena lipopo. Ndakamuza tatenga yathu tatenga. Ya tazilipira. Ana ngatana ngatatu wakundilephereni kundiganika kuti ndasamalire. Ndiye muzikanduza kuti ndifuna mwana wina, ndifuna mwana wacho wantundaji. Pano mukuvulika chani? Chikuvuta ndi chani pakumba? Tsopano kumati kumene kusiko kumana ndi mvahiwa. Ya yinda onena siko kumana ndi mvahiwa. Irakubaya. Ya yinda nena basi. Inopita nikusikako koma siko kumana ndi mvahiwa. Apa mafuna ndisakana nanu koma sindisakana. Musamalimba ndi mvahiwa. Ya iyi. Ine nango yangu. Ine nango yangula. Inu ndiyanga iyi. Ineso ndi wanu. Basi. Kumanga sinu munangula za mvahiwa. Munangula za mvahiwa. Kodi ndikuthawa? Iya yi chilungamo chani. Ndine kuti ndikuthawa. Chilungamo chani. Koma 2000 sinatengeti. Atathawa napa. Ndine kuti munthu yamene ankapanga chani. Kodi inu chani. Kodi amaliro. Chani. Amaliro. Malizora kwambiri. Mukundipweteka. Mazo amene unatenga 2000. Iya inu kuti mene unatenga 2000 maziwa. Ninkaona ninkangona suti ninatenga. Pepani. Amazona. Zanya.